Azul d aḥmayan, azul akk fell-awen. Azul i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul ay imɣaren. Hada acu d-yeqqimen. Nniɣ-as, luleɣ-d d aqbayli n ddemma. Imi d aɛrab i ṭṭafareɣ akken ad rekbeɣ ileɣman. Luleɣ-d d aqbayli n ddemma, imi d aɛrab i ṭṭafareɣ akken ad rekbeɣ ileɣman. A lukan i yi-ihdi Ṛebbi. A lukan i yi-ihdi Ṛebbi, ur xaqeɣ, ur ḍaqeɣ. Wa ttjur-iw ar d at-tleqqmeɣ. Tameslayt ad tt-id-rreɣ. Ad iliɣ nnig igenwan. Imi d nekk i yebɣan. Awer ttekkreɣ. Acu ara d-iniɣ? Awer ttekkreɣ. Amek i s-yenna winna? Axxam iqewqawen. Amek i tebɣam ad temsefham? Aha, wah, sidi. Déjà taqcict d uqcic, ma tesɛiḍ yelli-k akked gma-s ur ttemsefhament ara. Bien sûr. Kul yiwen anda t-yuɣ. Kul yiwen anda t-qqnen. Kul yiwen amek i t-sselḥuyen. Ad nekkni i yebɣan. Ad nekkni i yebɣan. Iqerḥ-iyi wul-iw. Iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Qerḥen-iyi iḍarren-iw. Iqerḥ-iyi wammas-iw. Ad nekkni i yebɣan. Ṛwiɣ lḥif. Leɛmer i zhiɣ, leɛmer necraḥeɣ. Ula d taḍsa deg wudem-nneɣ tekseb. Ula d taḍsa deg wudem-nneɣ tesbek. Ad nekk i yebɣan. Alli-d allen-ik. Awa teqqneɣ axir. Alli imeẓẓuɣen-ik. Awa xaṭer ten-sekkreɣ axir. Ayɣer? Ad nekk i yebɣan. I lmux-ik yettwacewwel. Ad nekk i yebɣan. I wul-ik yelha kra. Ul-iw ar medden yelha. Ama deg uxxam lɛar diri-t. A ṣafi, ar at uxxam i tuɣaleḍ d argaz keččini. Anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ? Ini-as d Faḍma-nneɣ. Ad tt-inna swaswa. Ad nekk i yebɣan. I tmeslayt-ik? Acu n tmeslayt-agi ula keččini daɣen? Lluɣa lɛarabiya. Ajdaduna. Waṭanuna. Axxam iqewqawen. Am ulac ur tettɛeddayeḍ ara. Sani? Ad nekk i yebɣan. Ar ɣur-s, awer ɛeddiɣ akk. Ad hedṛeɣ s tmeslayt-iw alamma mmuteɣ. Awer ten-mlileɣ akk. Nniɣ-awen-id ḥadret anda nettamnem. Mačči d nekk i t-id-yennan. Ad nutni i d-iweṣṣan. Nnan-d ur ten-ttamnet ara. Déjà wway gar-asen. يضربك ضربة ويصلك على زوج يفلقك. وكي يروح ما يزيدش يبان. لا، شوف، أنا ننصحكم. هاه من المظاهر. تشوف جلباب، تشوف هذيك الصورة، وتشوف الحديث عن الإسلام، وتشوف اللحية وأرواح نديرو. ها. أنا نوصيكم. ها. يجي يسول لك الحالة، كذا، كذا، شوف، يضربك ضربة، يقسمك على زوج، يفلقك، وكي يروح ما يزيدش يبان. ونهار اللي كي يبدا يحضر لك، كي يبدا يهضر لك، تقول نعطي له الدراهم وندير معاه الشركة ونزيد القميص الاخر هذا نزيد نحيه ونلبسه له. وبعدين، بعدين، يا ودي لا أثر، وش بيك؟ يا ودي دراهم، دراهم، راك مقلق، وش بيك؟ أنا مقلق. Ɛiwdet-iyi-d tura, amek, acu d-yelsa wagi d-iheddren akka? Acu d-yelsa? D takiluṭ. Aw, d takiluṭ i d-yelsa. D akarṣun i d-yelsa. Awa d akustim, ah. Takrabaṭ, a sidi. Aw. Ay, yelsa-d akka am keččini, akkagi, d aqendur. Ak wagi mačči d aqendur, d atriku. Amek, anwa ara namen tura? D bu uqendur-agi d-iqqaren ur ttamen ara iqenduren? Neɣ d iqendyar-nni i ɣ-ittkellixen s wigi i d-iqqaren ur ttamnet ara iqenduren? Awa, bezzaf tfelsifeḍ a Ḥmed Aberkan. Terwiḍ-tt akk. Wellah, ma yella wacu ur ifehhem wabɛaḍ akk. Ah, xas ḥbes les vidéos. Dɣa terwiḍ-tt akk. Ah, bien sûr ad terwi. Axaṭer nekkni. Nekkni mačči am wigi. Ah, nekkni cukkteɣ akkagi. Han d acu i ixuṣṣen di tmurt-nneɣ. Wagi ilaq ad ilin, kul taddart ad tesɛu yiwen. Xas kul rebɛa tudrin ad kksent ciṭuḥ n wakal, ad xedmen akka wagi, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Xedmen le théâtre. Un village dans une région de Kabylie, xedmen le théâtre. Xedmen-t nutni, la jeunesse, xedmen le théâtre. Xedmen-as la scène, xedmen-as akkagi, am le théâtre-nni n zik. Voilà. Donc, ma tkumaṣim tkeččmem ar le théâtre, tkumaṣim txeddmem lecɣal-agi, ayen yeɛnan l'art, aql-i nɛawen-id ad teffɣem salamat. Ad d-llint wallen-nwen, kul yiwen acu ad d-yawi, axaṭer s wannect-agi i ttdivlupint tmura. S leɣna, s isefra, s les pièces théâtrales, s lektiba. S icewwiqen, s usmekti, bac ur ntettu ara. والكلام اللي الحكومة الجزائرية تعاملت مع القضية دي من بداية. Mačči nekk i d-yennan, ah? Ulac acu d-nniɣ, slet-d bien d aya. J'ai rien dit, ah. الأحداث إنه القبائل دي اللي هي الأمازيغ طالبوا بحق العيش الكريم وإنه الدولة الجزائرية تهتم بيهم والاعتراف باللغة الأمازيغية. ولكن الحكومة الجزائرية في وقتها ردت ذلك بالعنف والقتل والدمار على هذه القبائل، مما ارتفع سقف مطالب هذه القبائل إلى الانفصال وتشكيل جمهورية القبائل التي يرأسها الآن فرحات مهنا المقيم في فرنسا. طبعا الحكومة الجزائرية أرادت أن تقتل اللغة الأمازيغية، وبدأت في سجن العديد من سكان هذه المناطق التي تطالب بالانفصال عن الجزائر، بدأت بقتلهم وسجنهم. والكلام اللي، يعني، الحكومة الجزائرية تعاملت مع القبائل دول تعامل خاطئ، لأنه القتل والتشريد والسجن زاد الناس دي إصرار، وزاد إنهم بيطالبوا باستقلال جمهورية لهم، وهي جمهورية القبائل. جمهورية تختلف عن، القبائل دي طباعها تختلف نهائيا عن طباع الجزائر. أرادوا أن يكونوا جمهورية، وهي جمهورية، يعني، إحنا بنقول إن هي قد مساحة لبنان مرتين ونص، يعني، وتعدادهم 7 مليون مواطن، يعني، عندهم مقومات الجمهورية. بعد ما بدأت الحكومة الجزائرية بالأساليب والقهر لهؤلاء، ظهرت بعدها حركة تسمى منطقة استقلال منطقة القبائل، وهي عبارة عن تنظيم سياسي يقوده فرحات مهنا. يطالب، كانت الحركة دي لها مطالب، وهي الحكم الذاتي. Mačči nekk i d-yennan, ah? Amek? Wagi d amaṣri. Wagi d amaṣri. Ifhem-aɣ-id. Ibɛed, ah? Acḥal ikilumitr i yellan? Lmuradiya 100 kilomètres. Lǧiran-nneɣ akkelli. Ha? Ar Wehran 400 kilomètres ur ɣ-d-fhimen ara. Ar Blida ur ɣ-d-fhimen ara. Ilaq ad ɣ-d-fehmen amek ar Maṣer fehmen-aɣ-id. Ils ont compris ce qui se passe. Kunwi tugim ad tfehmem. Ugad yellan deg uxxam, daxel deg uxxam, ugin ad fehmen. Lǧiran-iw ugin ad fehmen. Arraw n taddart-iw ugin ad fehmen. Arraw n la commune-inu, la dayra-inu ugin ad fehmen. Impossible. Ara ɣ-ttwehhin s uḍad. Ad s-tekkseḍ ṭṭlam, ad tceɛleḍ tafat, yerna ad iruḥ ad k-yessinyal, ad s-yini d win i d-iceɛlen tafat. Qqim i ṭṭlam ihi, iḥreq ddin yemma-k. Mmet, crève, ay rrxis. Ad kkset aɣbel. Ay yiwwas kan ad truḥ ad tefru. Mačči akka ara teqqim. Mmugreɣ-d yiwen uqcic n Batna, ixdem-as tajmilt i Yidir, i tessnem akk. Wagi d aqcic n Batna, ixdem-as ccɣel-agi i Yidir. Ad s-iniɣ tanemmirt ay Acawi, tanemmirt i Icawiyen. Un bonjour i Kuku, i Muḥ Kuku. Un bonjour akk i Icawiyen. Mmugreɣ-d yiwet lḥaǧa nniḍen diɣ teɛǧeb-iyi. Teɛǧeb-iyi mliḥ, slet-as-d i taɣect-agi. Ḥaǧa vraiment quelque chose de formidable. Tanemmirt, ad s-iniɣ tanemmirt i teḥdayin-agi. Donc, axxam n leɛyub yeččur. Donc, ay atmaten, ilaq ad nekkes leɛyub-agi yellan deg yixxamen-nneɣ. Ad nekkes akk, ad nḍummet, ad nḍum aɣebbar, ad nesɛeddi atiyu n waman, ad nxemmem lavage, grand lavage deg yixxamen-nneɣ, i tudrin-nneɣ, deg quartier-nneɣ, i tmurt taqbaylit s umata. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen kenwi i ɣ-d-itebɛen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ar tufat. Aw qbel akk, ad ken-ttaǧǧaɣ ara kan akka, ad wen-d-sekneɣ ciṭuḥ la nature, ad wen-d-sekneɣ ugad ittḥaraben, ddewla ittḥaraben ar tmurt, ɣef la nature, ttjur. Alufan ay atmaten, tamurt taqbaylit, akka i tella zik-nni. Alufan ad tt-id-nerr akka. Aɣ-d-iqas uɛessas n teqbaylit. Aɣ-d-qasen imudaɣ-nni yerqen. Aɣ-d-qas umezruy-nneɣ, aɣ-d-iqas. Aɣ-d-yergem. Aɣ-yerkeḍ, aɣ-iwwet. Ad nawi ddeɛwessu-ines. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen arkulli.